iti mamisan, siya ikabsat ko iti Apo, Pastor Severino Aquino, from Consulis na Ipugaw. Iti Adam ngayon tayo adalan, itatagawang daway, kanina pinauluan, i-relax ka lang, sagot kita. Kaya po Diyos, kahit nang ibagakin ka, itatagawang daway, anyaman iti sang sangwang, anyaman nga problema, iti mapadpadasang, ito sitwasyon, anarigat iti mapadpadasang. Kunan niya po Diyos, relax ka lang, sagot kita. Iti teksto tayo, pasarakan, iti Lucas chapter 8, verse 22 to 25. Dahil ket may isang istorya nga niya po Isu Kristo kadwa-kadwa na dagiti adalan. Basaan kada kayo kakabsat iti inupano nga pataos. Iti may isang aldaw dinmugan ni Jesus kan dagiti adalan na iti bangka ket kinunana kadakwada mumalasin tayo nagrubwat daket iti aglaylayad da nakaturog ni Jesus. Dimten tinapigsa nga angin iti danaw ket mangrugin amap no iti bangka iti danon. Iti kasta napeggad ti kasasaan. Napadag iti adalan ken ni Jesus ket riniingda. Apo kinunana. Lumned tayo. Bimangon ni Jesus ket binilin na ti angin ken dagiti nadawat a dalon. Nagtalnada ket naglinak manen ti danaw. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan sa dino tayan ti pamati. Ngem gapu ti siddaaw ken amakda kinunada iti maysa ken maysa anya iti katatao na daytoy. Bilinen na iti angin ken dagiti daluyon ket agtulnog da ken pan. Relax ka lang, sagot kita. Dayta iti kayat ni ibaga ni Apo Diyos ken ka itatagon dapat. Iti istorya nga intay adalan ket istorya apakaadawan iti nabilutukan nga adal. Adal na mabaling nga magpapiksa ken mag-encourage iti tunggal maysa kada tayo kasag tuloy tayo nagserbi kini Apo Diyos. Iti naminsan nga aldaw, pinumaysa nga aldaw ni Apo Jesus ken dagiti adalan na kunana iti istorya. Limugan da iti bangka tapno iti kasta apan da iti ballasig iti danaw. Iti bangka ken dagiti panagdalyasat dagitoy nga adalan ket maiyarig ken maiasping iti panagdalyasat tayo magtitirabaw iti daga. Panagdalyasat nga saan tayo nagmaymaysa. Panagdalyasat nga kadwa-kadwa tayo ni Apo Jesus. Nagmayat nga panunutan. Kaya iti panagdalyasat mo, panagdalyasat ko iti daytoy nga lubong kadwa-kadwa ni Apo Jesus Kristo, kadwa-kadwang ni Apo Jesus Kristo. Ket bayan nagdalyasat da nakaturog ni Apo Jesus Kristo. Ket iti pan nakaturog na hindi nga nakaturog iso na umay iti napiksa na angin, umay iti napiksa na daluyan. Nga ikinapasamak dagiti adalan mabalin, ada dagiti inubrada, ada dagiti inaramid na tapno iti kasta. Ket saan nga lumnad iti bangka nga nagluganan. Take note kakabsat. Dagitoy nga adalan, most of them ket fishermen. Kahit na nasawan, eksperto da nga agbalsa, eksperto da nga akalap iti lamas, agtiliw iti lamas. So kapot eksperto da, inarami da amin nga kabailan da. Daw saan tayo makita yung history. Ng panagpunak kasi itinapasama. Kapot eksperto da, sakbay na nganapan kini Apo Jesu Kristo nga nakaturo, inarami da amin nga kabailan da, tapno iti kasta saan nga lumnad, dayjay nga bangka nga nagluganan na. Di ka di nga kasta tayo no daduma. No dati suot iti biyag, problema iti biyag, ibes mo masibig tayo kini Apo Diyos, at talig tayo din piksa tayo. At talig tayo din kapanunutan tayo, din amu tayo. Ibes nga pumararag tayo, saan? Taramidin tayo kiti, di amu tayo. Di amu tayo, nga nakabasar, di tibukod tayo, nakapanunutan tindaing winusiri. Kasta dagiti adalan dito ay. Hindi pa nagpunan. Apay, gapuda, eksperto da nga fishermen, eksperto da nga balsa, saan da nga dagos nung napan kini Apo Jesus Kristo.
Idi nga sandan nga kabaalhan mabalik, iti napasamak at napandakin ni Apo Jesucristo. Napandakin kwa na, at kiniddaw da, tulong babae iti panangriinda kini Apo Jesucristo. Kakunada dito'y Apo, lumnad tayo. Talagang adadyayan na jay grabe nga buteng katakwaga, ang mabalin siguro, na jay paglutluganan dakit talagang nalumnad. Yan. Kidaluyon din angin dito'y kakabsat. Kat representar na dagiti umay nakarit suot ken problema iti biya. Dagitoy ken simbolo dagiti mapatpadasan tayo. Nga problema iti undag ti pagtangan, iti pagtrabahuan tayo. Kadagiti anak tayo ken dumapay. Kaditoy nituloy tayo iti istorya. Dagiti adalan iti napanda riniing ni Apo Jesucristo nagriing. Iti narami ni Apo Jesucristo kakabsat ket minandaran na binili na ti angin ket daluyon ket naglinak manen ti dana. Dito'y makita tayo iti maysa nga prinsipyo. Prinsipyo nga ni Apo Jesucristo ket adda iti pannakabalin na nga magpasarden dagiti problema nga umay iti biag tayo. Jesus has the power ang mangpatsarden ken mangpattal na kadagiti suot karit nga umay iti biag itong gagmay sa kadatay. Kalpasan dahil nga pasama ni Apo Jesucristo tinamang na dagiti adalan. Una na kadakwada sa dino ti ayan ti pamati. May isang nasaludsod iti imbato na kadagiti adalan. Kuna na sa dino ti ayan ti pamati. Saan nga dinamag, wino, saan nga imbaga, nagbasitid din ti pamati. Gamin dito yung istorya, iti tungtumbukan ni Apo Jesucristo, saan nga dahi kinabasit iti pamati. Nudikat, no sa dino ti ayan ti pamati, dagito yung adalan. Nang ikabilan da, di pamati da. Kasi kung nakita tayo, mabaling na tinarami da gito nga adalan before nga napandang ni Apo Jesucristo. Tinarami da amin nga kabailan da. Nagtalig da yan ti kabailan da. Nagtalig da yan ti pigsada. Kaputa, most of them, the fishermen, expert fishermen, nagtalig da karejay nga kabailan da. Wino pigsada. Sakbay da nga naman kini Apo Jesucristo. Isang ako na ni Apo Jesucristo dito, where is your faith? Sa dino ti ayan ti pamati. Amo yung wagapsad. Dito it's not about the littleness of your faith. It's all about how big your God is. Tauray kasat mo kabasit di pamatim dito ay istorya. No day ta nga pamatim, ket ikabil mo kini Apo Dios na dakkel. Dakkel ti maramitan na. Wala nang arudan, iti may isang nalatak na nagsursuro iti sao ni Apo Diyos, ni Reverend Chan, ni Reverend Edmond Chan. Big problem, small God. Big God, small problem. Imagine nyo kakabsat. Nung nagdakal, hindi pa nagkita tayo di problema. Sigurado nagbasit, hindi pa nagkita tayo di Apo Diyos. Baliktadan tayo. Nung nagdakal, hindi pa nagkita ang kini Apo Diyos. Dakal, when basit mo na kuma. Hindi pa nagkita mo, hindi problema. Why? Dakdakal ni Apo Diyos ng pagserserbyang ngayon, hindi problema ng magpagpadas. Kapunta dakdakal ni Apo Diyos ng pagserserbyang among gan patsyon na awan iti narigat ken panya. Kabailam amin anyaman nga mapadasa mi bigyan kasag serbi ka kini Apo Dios. Kaditoy
Ipagpakita lang ni Apo Yesu Cristo kada tayo. It's not about how little our faith is. It's all about how big our God is. Gaano ba kalaki ang Diyos mo? Gaano ba kalaki ang Diyos mo? Kasat no kadakkel ni Apo Diyos no pagserserbe. Kasat no kadakkel di Diyos no pagserserbe. Nung makita mo na ni Apo Diyos, isuwit ikadakkelan iti suami. Kat ikabil mo dahi nga pamatim ken kuan na uray nakabasbasi. Iti panagkunam dahi nga pamatim. Dakkel iti maaramidan na ket agbalin ka pamanagbaligi na Kristiyano wenno anak ni Apo Dios. Ti title wenno paulo iti mensahe tayo, relax ka lang, sabot kita. Ni Apo Diyos, gapo, tadakkel, man nakabalin. Mabalin mo nga muna ay, di tabagin. No makapadas ka, iti anyaman nga klase, iti problema, iti biyag, relax ka na, sagot ka ng Panginoon. Gapo tayo iti Diyos, man nakabalin iti so amin. Iti Diyos, awan iti narigat kenkuana, gapo ta man nakabalin iso na, kabalan na amin nga aramidan. At jay dilakkel nga inanaman. Nga yaman nga umay iti biyak nga kapadasan. God is with you. God will empower you. God will enable you. Tapno iti kasta at nagbalin ka nga nagbalin. When mo pagbaligyan dagita akapadasan. Kasangwan tayo dito nga pandemic nga gapsat. Mamati nga ni Apo Diyos dakdakkel nung daytoy nga mapadpadasan tayo. Gaputa dakdakkel ni Apo Diyos nung daytoy nga mapadpadasan tayo. Ikabit tayo, iti pamati tayo kenwan. God is bigger than the pandemic we are facing now. Ni Apo Diyos dakdakkel. God is powerful. Kaysa daytoy isang sangguan tayo na coronavirus iti naman. All we need to do is to trust God, to put our faith in God. Gamin ang mo tayo na isunala ang iti makatulong, magtad iti piksa tayo, magsustinar na tayo. Kada ito'y na mapadpadasan tayo, it shall come to pass. Lumabas na ito'y, agpatingga na ito'y. Kit ni Apo Diyos laan, iti makatulong kada tayo. Nagyaman lang iti panagbenegyo, iti maminsan, kahit kung ibaga, relax ka lang, sagot ka ng Panginoon. Iti maminsan, kablaawan kayo, iti naimbag na oras, iti Diyos, iti agngina, kada kayo amin. Kung na-bless ka kada ito yung mensahe, dawatet na isubscribe mo na ito yung channel, i-click mo dahil notification bell tapos iti kasta tunggal ag-upload up iti barong nga mensahe ket adda nga ma-notify ka ket mabalik mo manen nga buyaen denggan daytoy nga mensahe nga i-upload ko iti sumarsaron mo nga adlaw. Agyaman na. Okay. God bless everyone. Stay safe.